Hey fans, welcome back. It's time for episode 8 of Be My Favorite. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม You are so beautiful กับบทกวีให้ก้าวต่อไปอยากให้รู้พ่อกูยังตายอยู่แล้วแพรก็ยังแต่งงานอยู่นัด มึงมองไม่เห็นสภาพตอนนี้มึงจริงๆเหรอวะสรุปปีแสงมันหายไปไหนวะที่มึงจะให้มันเจ็บกับมึงไปอีกนานแค่ไหนวะย้อนเวลากลับไปให้มันดีกว่านี้ให้ทุกนาทีมีความหมายเธอได้ย้อนเวลากลับไปชีวิตต้องสดใสจะทุ่มหมดใจให้เธอหันมามองกันไม่เอาอีกแล้วสิ่งที่ฉันเคยพลาดไปขอลองอีกทีจะไม่ทำให้เธอผิดหวังแค่โอกาสเดียวให้ชีวิตเป็นดังฝันแล้วสักวันฉันคงเจอรักที่สวยงามอยากให้ฉันต้องเจ็บเท่าไรเอาเลยนะฉันไม่เป็นอะไรแต่สิ่งเดียวที่จะไม่ยอมให้เธอไม่ได้ Yes. So I was confused a little bit last episode if he was singing the theme song, and now I know for sure. Because, like, I recognize the melody. Like one of the song that plays in the background of the OST. I got confused because the melody was kind of similar to the song from Bad Buddy, the one that Nanong sings. But I'm like 85% sure that it's one of the OST songs. Okay, so we're back in this moment. ไปนอนไหม Get it. I also read some comments from viewers saying that like maybe Pisang is like frustrated because this always happens when he's drunk, or like they kiss and then nothing happens after that. So ปีแสง you know, I would get fed up too, you know? มึงอย่า Like ตามมามึงตามกูรอบเนี้ยกูหายไปจากชีวิตมึงจริงแน่ แล้วถ้ากูรออยู่ตรงนี้อ่ะมึงจะกลับมาใช่ปะ I love that line. Nope. Okay. the ocean waves sound effect stopped so abruptly. Ocean off. ก็จริงตามที่ข่าวออกมาเลยครับตอนนี้ผมกับแพรเราแยกทางกันแล้วครับถามว่าเสียดายไหมก็มีบ้างครับแต่ว่าเราทั้งคู่ตกลงกันแล้วครับว่าเราจะ move on ต่อครับ แล้วที่มีกระแสว่าเราเลิกกันเพราะว่าเราค้นพบตัวเองเนี่ยอันเนี้ยจริงหรือไม่จริงคะใช่ยังไงนะครับ ก็น้องกวีอ่ะมีรูปหลุดอยู่กับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งบ่อยๆตัวติดกันมากก็เลยมีคนลือกันว่าแอบมี something อะไรกันอันเนี้ยยังไงคะ I hate shit like that. It's like
okay, you guys can't have กู like ขอโทษ can't have male besties ขอโทษ without ทำไม rumors of them being gay. Like ไม่ใช่ความผิดมึงซะหน่อย I feel like things like that really contribute to toxic masculinity. Like if a straight man has to worry about being thought of as a gay lover just because he spends a lot of time with one of his straight friends, like เรื่องกูให้ใครฟังใช่ไหมวะ I don't know. It's frustrating. คืออะไรวะ นี่มึงไม่ไว้ใจกูอ่ะ เปล่าเว้ย กูก็ไม่รู้อ่ะ เวลามึงไปเที่ยวแล้วมึงเมาอ่ะ These types of things shouldn't be used to like assume someone's sexuality. กูไม่เคยพูดอะไรกับใคร But look how it's the effect this has on เธอ him. ก็ช่างมันเถอะ Someone who's in the closet like เขาไม่ has จำเป็น to ต้องอยู่ด้วยกันเลยข้างน worry อก about อะ those things too. กูขี้เกียจมาตอบ Whether you're gay ถาม or ว่ะ straight, you have to worry about these things. แม่งแทนที่จะสนใจผลงานกู Mm-hmm. มายุ่งอะไรกับกูก็ไม่รู้เหมือนโดนคุกคามเลยว่ะ Yeah, see this melody right now. That sounds like the song that he was singing on guitar, right? Oh. Yeah, it must be frustrating for him. Like after all this time, he still loves him, but you know he's also struggling with his sexuality, and it puts a toll on both of them. You know, like. Oh. I thought there was like an actual window there. I was like, but it was just an open. Like I thought there was like a glass. Then he stuck his head out. Makes sense. Hmm. แล้ววันนี้น้องบทกวีนักร้องขวัญใจของดิฉันก็มาเยือนอีกแล้วค่ะหลังจากที่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาเนี่ยได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของทุกชาร์ตแพลตฟอร์มในเวลา2 เดือนแต่ปังจนไม่ว่าเลยค่ะ I love the message that the show is kind of giving. Like, I mean, this is kind of how I'm interpreting it, but it seems like they're showing that, like, you know, in every possible outcome of his life and his life choices and everything, things always fall apart if he doesn't like embrace his feelings, Rippy's saying, and embrace him being himself and the love that he has for Rippy saying. ขอโทษนะ ที่ทิ้งมึงไว้แบบนั้นนะกูผิดเองแหละ Oh. กูดราม่าไปหน่อย มึงไม่ต้องรู้สึกผิดนะ ใช้ชีวิตของมึงไปเถอะ ออกเพลงใหม่ให้กูฟังเดี๋ยวออกรายการนั่นนี่ให้กูดู เอาเป็นว่า ยังไงกูก็ยังยืนมองมึงอยู่สุดที่บนโลกใบนี้แหละ Oh. ไม่ต้องห่วงกูนะ Acting! Oh my gosh, it's getting me. ไหนมึงบอกกูว่าถ้ากูไม่ตามมึงจะกลับมาไง Well,
actually, honey, he didn't say anything. He just walked away. This is probably why there's that scene that confused me last episode, or I think it was last episode, where Kawi saw Pisang and he was like, I thought I'd never see you again. ชีวิตผมดีขึ้นเยอะแล้วแต่ว่ามันดีพอแล้วหรือยังทั้งที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่คนที่น่าจะภูมิใจกับผมมากที่สุดก็มีอยู่แล้วทั้งที่เคยสมหวังกับความรักแต่สุดท้ายก็รักษาไว้ไม่ได้มีคนล้อมหน้าล้อมหลังมากมายแต่ผมก็ยังโดดเดี่ยวอยู่เหมือนเดิมThe writing in the show is so great. Just going to the past again. Oh, back to that moment. Oh. Yeah, back to that same moment. ปีแสงนี่มึงเป็นไรปะเนี่ยกูเห็นมึงนั่งเหม่อมึงโอเคไหมเนี่ย Oh. I love this song. Oh, he just lived through like losing him and not having him, and now he can cherish him in the past. Like all of this is showing him how much Pisang means to him. มึงอ่านแล้วใช่ไหมกูจะแก้ไขทุกอย่างให้มันถูกต้องว่ะ แล้วมึงอยากจะให้กูทำอะไร I've also seen. Ooh, not the thumbnail. Excuse me for episode 9. Okay. ดูซีรีส์เอาขนมอะไรไหมทวิสโก้ I also read some theories that people think that Pisang also may have also been like time traveling as well, which I find really interesting. That could be a really cool twist. This part. อะไรของมึงเนี่ย Oh, okay, I think it was in the preview. ทางโรงพยาบาลพยายามโทรติดต่อมึง แต่ติดต่อไม่ได้ Right? I don't know, I'm tripping. I just know I saw that scene before and I was confused, but now it makes sense. ที่มึงร้องไห้เนี่ยมึงรู้เรื่องแล้วใช่ไหม Oh, so Pisang thinks he's crying because things didn't go well with his dad's surgery? เพราะว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้หลังการผ่าตัดซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต Oh my god. เสียใจด้วยนะโกพี่ ไม่เป็นไรครับ คุณลุงทำเต็มที่นะครับ อีก2 วันน่ะตอนแม่ไปดูงานน่ะแม่จะซื้อบ้านไว้เลย เพิ่งบอกผมว่ายังมีเวลาคิด แต่แม่ก็จะรีบซื้อบ้านด้วยนะ ก็มันเป็นบ้านของเพื่อนแม่
เขากำลังเดือดร้อนเขาอยากจะขาย ทีตอนแม่เลิกกับพ่อนะผมจำได้ว่าแม่สู้สุดฤทธิ์เลยนะที่จะพาผมกลับมาอยู่ที่เนี่ยแล้วทำไมอยากจะให้ผมกลับไปอยู่ใกล้พ่ออีกแล้วอะเพราะผมเป็นเกย์เหรอเพราะว่าแม่คิดว่าลูกอยู่ที่นั่นน่ะ ดีกว่าอยู่ที่นี่และอีกอย่างหนึ่งลูกก็มีสัญชาติอยู่ที่นั่นอยู่แล้วทำไมแม่จะได้ไม่ต้องทนเห็นวิถีชีวิตของผมที่มันอาจจะรำคาญตาแม่เหรอฉันไม่ได้รังเกียจอะไรในตัวแกฉันกำลังทำหน้าที่แม่ที่สนับสนุนสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแกอย่างน้อยถ้าแกไปอยู่ที่นู่นแกก็ยังมีสิทธิ์เท่ากับคน normal people girl she needs to แกอยา learn กจะสร้างครอบครัว she needs the sensitivity training แกก็ยังทำได้นั่นไม่ใช่สิ่งที่แกต้องการหรอกเหรอถ้าถามผมตอนนี้คำตอบก็คือไม่ผมจะอยู่ที่นี่เพราะอะไรเพราะกวิ what if it is ปีแสงลูกยังมีโอกาสรักคนอีกเยอะลูกจะยอมทิ้งอนาคตของลูกเพื่อคนคนเดียวเหรอunneeded pressure. Like, sweetie, just let him make his own decisions in life instead of make them for him. แพ้ Like, even if in the end she's right, like, it's still never gonna โอเค erase แล้วใช่ไหม like piecing, thinking, what if, you know, I got to do that. And it's better for him to find out for himself than to always regret not being able to do it, ยินดี you ด้ know? วยนะที่ได้ตำแหน่งตัวแทน แล้วเย็นนี้กวิว่างไหมคือเราอยากชวนไปกินข้าวอ่ะว่างดิ เย่งั้นเดี๋ยวถ้าเราเลือกร้านได้อ่ะเรารีบบอกกวิเลยนะ I'm a little confused by their friendship because, like, she already rejected him. Does this mean that she's, like, slowly coming around on him and she's giving him a chance, or is she expected to just still be friends? Because, like, I feel like that's dangerous for someone to keep hanging out with them even though they know that they like them. It's like gonna make feelings be so confusing. งั้นมึงจะให้กูอยู่เป็นเพื่อนไหม อย่าเลยมึงกลับไปเรียนเถอะกูขอใช้เวลาคิดอะไรคนเดียวสักหน่อยแต่ว่าถ้ามึงอยากจะช่วยกูจริงๆกูอยากให้มึงอ่านสิ่งนี้แล้วกูอยากให้มึงเชื่อใจกูนะว่าทุกอย่างที่เขียนอยู่ในนี้ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงIt's just time travel log. เดี๋ยวไปกลับไปเราค่อยคุยกัน Back there, like, in the present?มึงอ่านแล้วใช่ไหมใช่แต่กูไม่เข้าใจอยู่ดีอะว่ามันคือนิยายที่มึงแต่งหรือว่ายังไงวะ Girl, he said it's everything is true. แล้วมึงก็อาจจะคิดว่ากูไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่กูแค่อยากจะบอกความจริงของกูให้มึงรู้ว่าที่ผ่านมาชีวิตกูไปเจออะไรมาบ้างตั้งแต่ใช้ชีวิตไปจนอายุ 30 Wow, can't believe he's ตั้ง telling แต่ him. ที่กูย้อนเวลากลับมาอีกครั้ง I don't know if I expected แล้วก็ this. เปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างไม่ใช่แค่ชีวิตกูแต่รวมไปถึงชีวิตของคนอื่นๆด้วย
ดยเฉพาะมึง มึงไม่เชื่อสินะ มึงอาจจะคิดว่ากูบ้า หรืออาจจะคิดว่ากูป่วย อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เปล่าเว้ยแต่กูมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ไงวะ แล้วมึงไม่รู้สึกบ้างเหรอ ว่าทำไมอยู่ๆชีวิตมึงถึงเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่มึงไม่เคยคิดมาก่อน แล้วสาเหตุการเปลี่ยนแปลงก็มาจากกูเนี่ยแหละ ถ้ามึงพูดอย่างนั้นอ่ะมันก็ใช่เว้ยแต่กูเนี่ยนะแต่งงานกับแพรแล้วไปมาแพรก็ไปแต่งงานกับน็อตเนี่ยนะ หลังจากมึงเรียนจบ มึงจะทะเลาะกับแม่แรงมาก เพราะว่าแม่อยากให้มึงย้ายไปอยู่ต่างประเทศ Ooh, see, he knows things that he แต่ shouldn't ว่ามึง know. ยืนยันที่จะไม่ไป ตอนเนี้ยมีแค่มึงกับแม่เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แล้วกูรู้ได้ไงอ่ะ โอเค มึงไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเว้ย คิดซะว่ามันเป็นแค่ เรื่องไร้สาระที่กูเขียนขึ้นมาแล้วกัน มึงก็ลืมมันไปเถอะ โอเค กูเชื่อ Wow, so now what? Why am I so excited? มึงอยากจะบอกอะไรกูวะ ถ้ามึงเชื่อในสิ่งที่กูเขียน มึงเห็นแล้วใช่ไหมว่าถ้าเราเริ่มต้นทุกอย่างจากความไม่ถูกต้อง ในอนาคตข้างหน้าจะไม่มีใครมีความสุขเลยเว้ย โดยเฉพาะมึง แล้วกูไม่อยากให้มึงต้องมาเจ็บปวดเพราะกูอีกแล้วอ่ะ ก็กูบอกมึงแล้วไงไม่ต้องแคร์อะไรกูก็ได้ กูจะแก้ไขทุกๆอย่างให้มันถูกต้องว่ะ เพราะฉะนั้นกูขอร้อง ขอให้มึงเชื่อกู แล้วทำตามที่กูบอกได้ไหม แล้วมึงอยากจะให้กูทำอะไร Kiss me. คือกูแค่Girl. กูอยากที่ โอ จะ เค กูเข้าใจละ มึงไม่สบายใจที่มีกูอยู่ใกล้ๆมึงกลัวแพรเข้าใจผิด แล้วมึงก็กลัวมีปัญหากับแพรใช่ปะ Oh, งั้นมึงไม่ต้องห่วง สบายใจได้เลย girl, no. คืนนี้1 ทุ่มเจอกันที่นี่นะ Lord. Oh, that voiceover was kind of weird. พี่แสง He's saying, oh my god. พี่ฝากเก็บของที่ออฟฟิศด้วยนะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยทั้งหมดที่พี่บอกนะ อย่าลืมนะ แล้วก็พี่คิดว่าพี่ไม่เข้าออฟฟิศแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินเลย ทีนี้ไฟลท์กี่โมงนะ4 ทุ่มนะ โอเค4 ทุ่มเจอกันแถวนั้นนะจ้ะ นี่แม่จะบินคืนนี้เลยเหรอ ใช่จ้ะ จะไปด้วยกันไหม ว่าไง ฮัลโหลพี่แสง กูไม่ให้มึงไปนะ ทำไมล่ะ ย้อนเวลากลับไปให้มันดีกว่านี้ I remember at the beginning of the show, I was like so curious to เติมความอร่อย how พร้อมสารอาหารครบถ้วน we're สมดุ gonna ล see ให้เหลว Kawi, Coffee like, Wer กับ Whiskas Tasty Mix realize his feelings and get to the point where he's declaring his love for Pisang, ห and นูเอาของมาเก็บอะค่ะ I love how they're doing it. คืนนี้พ่อกินข้าวคนเดียวได้นะคะ ก็ได้สิทำไมถึงถามพ่อแบบนั้นล่ะ พ
เพราะว่าหนูจะขอพ่อออกไปกินข้าวข้างนอกกับกวี Girl, so are you starting to like him now or what? Did you? Okay, I'm not tripping, right? That was the freaking Pokeball sound, right? You all heard it, right? วันนี้แม่เขามีงานแสดงที่แกลเลอรี่นะ หนูเคยบอกกับพ่อว่าหนูจะไปไม่ใช่เหรอ Oh. Well. She has to cancel. ไม่เป็นไร เราเข้าใจ เฮ้ย ไม่ต้องขอโทษหรอก โอเค Yes. อยากบอกกับสังคมนะคะว่า จงมองคนให้เป็นคน Oh, I love that. กรีดเลือดออกมา ทุกคนล้วน They เป็น have สีแดงเหมือนกัน rainbow earrings and trans ไม่ color มีคน earrings. เพศหลากหลายคนไหน ที่กรีดเลือดออกมาแล้ว เป็นสีม่วงหรือสีชมพู แต่ความเป็นคนของเรานั้น กลับถูกเลือกปฏิบัติ และไม่ได้รับ I ความ love เป็นธรรม this. ทั้งในเชิงสังคม การทำงาน รวมถึงกฎหมายที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ที่พวกเราควรจะได้รับอย่างเท่าเทียมกัน แต่คนเพศหลากหลายก็ไม่ได้รับเทียบเท่ากับเพศชายและหญิง พวกเราไม่ได้ออกมาเรียกร้องสิทธิเหนือกว่ามนุษย์คนอื่น พวกเราแค่ออกมาเรียกร้องในสิทธิขั้นพื้นฐาน ที่พวกเราควรจะได้รับอยู่แล้วในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ดังนั้นจงคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับพวกเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ Stand. I love this. Oh, Max is there. อ่ะ ยังไงเนี่ย ไหนมึงบอกมึงนัดกับแพรไว้ไง แล้วทำไมสุดท้ายมาลงเอยที่กูได้เนี่ย แพรติดธุระด่วนว่ะ มึงก็เลยไม่ได้ขอเขาเป็นแฟนสักทีสินะอ่ะอ้าว มึงไม่ได้วางแผนไว้แบบนี้หรอ น้องแม็ก เดี๋ยวขึ้นพูดคิวต่อไปแล้วนะครับ เตรียมตัวได้เลยครับผม ได้ครับ Oh, he's cute. Who's that? Who is Max gonna be a speaker? Max แล้วถ้าสมมติว่า สิ่งที่มึงต่อสู้เพื่อที่จะให้มันเปลี่ยนแปลงอะสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงง่ายขนาดนั้นนะมึงยังจะสู้อยู่ปะ Yes, of course. ก็แล้วระหว่างสู้กับไม่สู้อ่ะ อันไหนมันจะเสียมากกว่ากันวะ มันไม่มีอะไรง่ายหรอกเว้ย Exactly. แต่ก็แล้วไงวะ สู้ต่อ ก็ดีกว่ายอมแพ้ปะ Period. Oh, I love him so much. กูขอบคุณมึงมากเลยนะเว้ย ที่ทำให้กูตัดสินใจว่ากูควรอยู่สู้ต่อที่นี่อ่ะ ไม่ใช่หนีไปที่อื่น Aww. Kawhi's seeing that he's making positive changes. Like, he's seeing ถึงคิวแล้วนะครับ the difference he's making that he didn't think he was making.
me fully seated สวัส for ดีทุก this. คนนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนมาอยู่ที่นี่ในวันนี้ได้ ก็คือความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักที่มีต่อร่างกายของเรา ต่อจิตวิญญาณของเรา หรือแม้แต่ความรักต่อใครสักคน This song is so good. แต่บางครั้งครับ ความรักของเราถูกตัดสินว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด จนทำให้เรากลัวที่จะรัก หรือแม้แต่ไม่กล้าที่จะรัก แต่ยังไงก็ตามแต่ครับ ความรักมันก็คือความรัก ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็มีสิทธิ์ที่จะหล่อเลี้ยงให้มันเติบโตขึ้นได้ต่อไป ความรักไม่มีถูกหรือว่าผิดครับ มึงทำอะไรอยู่ ทำไม และไม่มีใครมีสิทธิ์มาตัด ก็อยากรู้ ถ้าว่างจะได้ชวนมาหาไอ้แม็ก มึงไม่ได้อยู่กับแพรเหรอ แพรติดธุระ ตกลงมึงอยู่ไหน กูกำลังไปสนามบิน Oh. ฮะ ตอนนี้เหรอ เฮ้ย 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 Homophobia. หรือเพราะเราเอาไดอารี่ให้ปีแสงอ่าน ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นงั้นเหรอ ปีแสงมันตัดสินใจไปอยู่ต่างประเทศ แถมยังไปเร็วขึ้นด้วยงั้นเหรอ พี่แสง เราไปกันเถอะ เลขาแม่รออยู่ที่สนามบินแล้ว Guys. No, he's waiting. Oh. Yes. Charge it, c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 harge it. Oh my god. Yes, iPhone 4. Yeah, it takes forever to reboot after it dies. Hello ว่าไง ฮัลโหลปีแสง กูไม่ให้มึงไปนะ มึงว่าไงนะ มึงแม่ง ตอนที่คุยกันครั้งล่าสุดอ่ะ กูยังคุยกับมึงไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำอ่ะ เดี๋ยวกวิอะไรของมึงเนี่ย ที่กูเอาไดอารี่ให้มึงอ่าน เพราะกูอยากให้รู้ว่ากูไม่ได้อยากให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนั้น และที่กูบอกกูอยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอ่ะ กูไม่ได้หมายความว่าให้มึงออกไปจากชีวิตกูเว้ย เชี่ยกูเคยรู้แล้วว่าถ้ากูเสียมึงไปกูจะรู้สึกแย่ขนาดไหนอ่ะ แล้วกูจะอยากเสียมึงไปอีกครั้งทำไมวะ ที่กูนัดคุยกับแพรเพราะกูอยากเคลียร์กับแพรรู้เรื่องว่ากูคบกับเขาไม่ได้ ทำไมล่ะ Because I want to be with you. Tell him. Tell him, tell him, tell him, tell him. เชี่ยมึงกลับมาก่อนได้ไหมวะแล้วค่อยคุยกัน Just say it. ฮัลโหลพี่แสง มึงได้ยินกูไหมเนี่ย Oh no. Oh. Oh. So realistic. It does. กวิฮัลโหล Oh my god, it does die again if you use it right away when it's still plugged in. No. Well, that doesn't happen. It just goes to voicemail. She's like, well? No. Guys, I am so invested. Like, I am locked in, bitch. Kali, why did you... I would have sat there and waited for that shit to charge again, and I would have texted him something, like... ขนาดรู้แล้วว่าจะต้องทำอะไร ก็ยังแก้ไขอะไรไม่ทัน สุดท้าย ผมก็เสียเข้าไปอยู่ดี He's gonna be there. What if he's there? What if he's there? What if it's...
he like decided like I'm not gonna go. Squealy. ปีแสง Tell him. Oh my god, they're hiding their friends. Oh. ทำหน้าอย่างกับเห็นผีไล่โทรศัพท์มึงนะ ถ้าแบตมันจะเสื่อมขนาดเนี้ยมึงซื้อเครื่องใหม่เหอะ ถึงตังค์กูก่อนก็ได้ แม่งโคตรน่าหงุดหงิดเลยโทรไปแล้วก็ดับกี่รอบแล้ว นี่มึงไม่ได้บินไปต่างประเทศแล้วเหรอ บินอะไร กูไปส่งแม่กูเฉย เนี่ยบ้าเอ้ย มึงจะทำให้กูสติแตกทำไมวะ ฮะ เชี่ยมหยุดอะไรของมึงเนี่ย He thought he was sleeping. We all thought he was สติ sleeping. แตกกูไม่รู้มึงเป็นอะไร Yes. Oh my god, กู the คิดว่ามึงจะบินไปอยู่ show. ต่างประเทศแล้วอ่ะ He's like, huh? What? True. Why would he just leave out of จะ nowhere? บินไปคืนนี้วะ Okay. This show has me locked in so badly. Like, oh my god. เอาจริงที่คุยกันตอนกลางวันตอนแรกอะกูก็คิดนะ กูลังเลว่ากูจะทำตามแบบที่แม่กูบอกดีไหมแต่นั้นมันก็หลังเรียนจบไง ไม่รู้อ่ะเขากูกลัวมั้ง มึงกลัวอะไร ไม่รู้อ่ะ แล้วตอนคุยโทรศัพท์กันอะมึงคุยกันไม่รู้เรื่องเลย มีอะไรมึงก็พูดมาดิ กู Tell กูจำไม่ him. ได้แล้วอ่ะ Kawi, come มึง on. พูดว่ามึงคบกับแพรต่อไปไม่ได้แล้ว Okay. Use แล้ว your กูถามว่าทำไม words. มึงยังไม่ตอบ You got it, babe. You got it. I know it's hard. ถ้ามึงไม่พูดงั้นกูไปละ เพราะกูไม่ได้ชอบแพร กูชอบมึง Yes. He's so shy. He's like, ว่าไงนะ oh, the heartbeat. ที่กูบอกว่ากูอยากแก้ไขเรื่องของเราให้มันถูกต้องอ่ะ กูหมายถึงมึงกับกูลองคบกันดูได้ไหม ย้อนเวลากลับไปให้มันดีกว่านี้ให้ทุกนาทีมีความหมายเธอได้ย้อนเวลากลับไปชีวิต I'm so proud of him. จะทุ่มหมดใจให้เธอหันมามองกัน 4 คนมันจะไปยากอะไร แค่พามากิน Oh my god, thank god, there's more. I thought it was the end of the episode, bitch. I thought I was gonna have to wait till next episode. นี่มึงบอกว่า มึงอยากคบกับกูจริงๆอ่ะ They're height difference. It makes me emotional because Philip's like 6'2" and I'm 5'7". So when I see him in person, we're gonna look like this. กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากูเริ่มรู้สึกกับมึงตอนไหน แต่พอกูรู้ตัวอีกที มึงก็เหมือนเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของกูไปแล้วอะแล้วก็เป็นส่วนที่ กูเสียมันไปไม่ได้อีกแล้วเหมือนกัน ตอนที่ กูไม่มีมึงอยู่ข้างๆ กูรู้ตัวกูทันทีเลย ว่านั่นแหละ คือส่วนที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของกู แล้วกูยอม
ให้มันเกิดขึ้นอีกไม่ได้แล้ววะเพราะฉะนั้นกูจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องมึงลองคบกับกูดูได้ไหม I want Peter to be like, no. But he's such a cohesive. He's gonna say yes for sure. I knew it. Yes. Play hard to get, bitch. He's about to say something witty. You can go out with me. Ooh. Bitch. ถ้ามึงบอกว่าอยากทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง Ooh, what's this? Hand on the... งั้นมึงให้กูจีบมึงก่อนดิ Okay. Gay panic. Gay panic. Gay panic. Don't touch me. Oh. โอ้ยมึงรู้ด้วยแล้ว เดี๋ยวไปไหนอ่ะ จีบก่อนเร็ว Okay, what does that mean exactly? Oh my... This payoff is so satisfying. Like, they made us work for it as a viewer. Like, first they had to go be with Pear first for most of the season. Like now, it just feels so good to get here. Like, but it didn't drag on too long. Like it like felt earned. You never felt like it was like going on. You know, I don't explain it. Oh, cause he พอ learned. มาคิดดูดีๆแล้วอ่ะจริงๆเหล้ามันก็มีส่วนช่วยในชีวิตกูเหมือนกันนะ He doesn't want to go down that path either. มันช่วยให้ชีวิตกูสนุกขึ้น But ก็ช่วยให้กูกล้าทำในสิ่งที่กูไม่เคยทำอะ mm-hmm. แต่ก็นั่นแหละปัญหาคือพอกูพึ่งมันมากเกินไปอ่ะ Mm. มันก็กลับมาทำร้ายตัวกูเองอะ Use it as a crutch. ก็ดีแล้ว Hmm? I love this song so much. Like, even just the instrumental is just like, makes you feel good, bitch. จัดไปดิ Guys, I have hard eyes. You can't see them, but they're there. This... อร่อยมากเลย อร่อยใช่ไหม อันนี้ก็ปลาอะไรปลาดีจังเลย กูจับ Oh, we're gonna see what happened. After he dropped off his mom. I love this. Oh, not him running out of gas too. Girl. Uh-oh, what's happening? Oh. Oh, guys! รถเป็นอะไรเหรอ It's the guy! ไม่แน่ใจอะครับกำลังโทรตามช่างอยู่ ถ้าทางจะรีบนะ ให้ลุงช่วยดูให้ไหมเผื่อลุงซ่อมได้ Oh
ไม่เป็นไรครับ Oh. ผมจัดการเอง ขอบคุณครับ Oh, he's like, excuse me? His face. He was like, okay. You do you. อยากนอนกอดทั้งวันเลยอ่ะเดี๋ยววินี่เราพบกันแล้วนะ อะไร ไหนบอกจะจีบกูก่อนไม่ใช่ไง วิ ว่าไง ขอจุ๊บหน่อย กูเชื่อว่าอนาคตจะดีที่สุดในแบบของมัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะจับมือแล้วผ่านมันไปด้วยกัน Oh my god. This episode was so good, bitch. Excuse me? One thing I love about this show is there's so much queer happiness and love and pride in this. And as much as I love that other GMMTV shows treat sexuality and all that stuff as like they normalize it in their universes as if it's not a big deal, I also just like appreciate the shows that touch on the reality of what it is like for a queer person to experience these things, you know. I mean, it's why I love to watch queer media, you know, as much as I love to watch the idealized versions of ourselves in worlds where there's no homophobia or there's no struggle to come out or there's no awkwardness when it comes to having feelings for someone of the same gender. Those things are real for us, and to see it represented, whether it's a grounded real life story type thing or if it's like something as fantastical and mythical as this with time travel and all these things involved, like getting to see these stories always hits different. It makes you emotional. It makes, you know, it moves something in you, in me at least, you know, as someone who's gone through these things and know what this feels like to like come to terms with your sexuality, like having the courage to open up about your feelings, because like it's one thing to like admit to your crush or to the person that you really like, it's one thing to to open up to them and to express your feelings, but then to also have it be on top of it all you declaring your sexuality in a way that you haven't yet. That's like a whole other level of courage that you have to add on to, because it's not just telling your crush, you know, how you feel. It's also acknowledging a side of yourself that you might have been afraid to acknowledge. And so that's why the moment of like me like trying to like, you know, rooting for Kawi to get the words out, like, God, I know why he's stuttering so much. I know why he's like having such trouble to get it out. I know what that feels like to have the words like stuck in like your throat and you can't say it. Like, that's how I felt so many times whenever I would come out to people, like when I first started to come out to like close family and close friends. Like, there's times where I couldn't even say the words, you know, I couldn't even say I'm gay. I one time I came out to my cousin and her boyfriend, and I like was sitting in the car with them, and we were about to get out of the car and walk into a family party, and I stayed with them for the weekend, and I told myself that weekend I would come out to her, and then I couldn't do it the whole weekend, and then it was like the last moment. We left her apartment, we went back to her mom's house where all of our cousins and my parents and everyone was it was my last chance to talk to them before I went back with the rest of my family, and then we left, went back home for the weekend, and I just like said, can I talk to you? And can I vent to you? And I was just gonna come out to her, and I couldn't say it, so I just started crying out of nowhere. And she was like, what's happening? What's going on? Like, are you okay? And I like, it's that same thing. I was stuttering, like I couldn't
get the words out. I felt this knot in my throat, and all I could do was just like, I just started sobbing, and she was so confused, and I texted her. I just texted her the words. And yeah, it's like that's what I was thinking of when Kawi was like struggling to get the words out, because like I know that feeling so well, and I feel like they portrayed it so good here, you know, with care and with respect to the community, you know, knowing that well, I don't want to assume, I don't actually know how they identify, but as far as I know, Gawin and Chris don't identify as part of the community, even though they are beautifully portraying characters and have been for a while. From my understanding, a lot of the GMMTV actors aren't part of the community, but whether or not that's true or not, you know, I have so much respect for what they're doing to represent us and to tell our story and to portray characters that represent us. And I just connect with shows like this so much more deeply because I see myself, you know, in those characters. You know, there's other shows as fun as they are, as like lovely as they are, like, you know, MSP, for example. I loved MSP so much, but there's not an ounce of anything relating to them struggling with their being gay or having to come out or any of that, you know, which I love. I love that we get to see characters who live in a world like that, but on some levels it feels like being invested in a fantasy, because, you know, even in Thailand, it's really not like that. I mean, as far as I know that, correct me if I'm wrong, please, but like, you know, I know that like they also have their struggles with equality in terms with the LGBTQIA plus community in Thailand, and so that might not be the experience of young queer people in Thailand, or just in general. And so again, like, just getting to see characters go through this journey that we've been on and have it represented in such a fun and beautiful story is really meaningful to me. And I know I'm ranting and going on for so long, so shout out to you if you're still listening. If you clicked to, you know, continue listening to my discussion and my thoughts. But yeah, I'm just thankful that this show is telling this kind of story. I really shout out to Jitti. I mean, I remember going into it, people were telling me that like anything that Jitti writes, I don't know if I'm pronouncing that right, but anything that they write is like really good, and like this is a beautiful example. This show is really great, and I'm so thankful that there's a show out there like this. And again, I'm going to keep fighting to convince Philip to give it a chance and give it a try. He's a little bit burnt out on Thai BLs right now, which I totally get. He's been watching BLs way longer than I have. So, and there's so many shows that have come out, and a lot of them are similar, and so he's hesitant because he's given so many shows a chance and have them, and they've let him down, you know. So that's why he's hesitant to get into shows these days, because it gets really tiring, you know, starting a show and then like pushing through it and then not being satisfied. And I totally get that, where he's coming from. But this will be definitely one that I will for sure keep trying to get him to give a chance to, because I think this is such a great show. And yeah, again, if you're listening this far ahead, please type Kawi Sushi in the comments, and let me know what you thought of the episode, and how you felt about the story and where it's going. And I'll see y'all next time. Bye.